Дорооболоруҥ күндү көрөөччүлэрим! Бүгүн биһиги эһиэхэ саҥа рубриканы аһабыт. Рубрикабыт аата «Оҕуруотчут». Аатыттан да көрдөххө, бу биэриибитэ биһиги үүннэрэр үүнээйибит туһунан кэпсэтиһиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрим, эһигини бу биэрии интириэһиргэтиэ диэн туран, биэриибитин саҕалыырбын көҥүллээҥ. Сааскы кэрэ күннэр үүнэннэр, билигин чахчы сылыйан, дьон-сэргэ бары үүннэрэ үүнээйинэн дьарыгырар кэмнэрэ буолла. Дьэ онон бүгүн биһиги Оҕуруотчут рубрикабыт бастакы биэриитигэр ыалдьыттыыр, биһиги Элгээйибитигэр үүнээйинэн өр кэмтэн дьарыгырар, кинилэри кытары эн-мин дэспит Семеновтар дьиэ кэргэттэрэ. Ол курдук ыал аҕа баһылыга Николай Макарович, ыал хаһаайката Тамара Николаевна. Бу биэриибит биһиэнэ туох туохха диэн анаммыт диир буоллахха биһиги бу үүнээйинэн дьарыгырар дьоҥҥо сүбэ-ама биэриэхтэрэ диэн кинилэргэ туора туһалаах буоллун диэммит бу биэриини астыбыт. Онон дьэ Николай Макарович, Тамара Николаевна бэйэҕит бу өр кэмтэн үүнээйинэн дьарыгырар дьон биһиги көрөөччүлэрбитин кытары бэйэҕит сөптөөх баҕайы этии уонна бу оҕуруотчут бэйэтин аҕыйах боппуруостарын эһиэхэ дьон-сэргэ интириэһиргиэ диэн туран ыйытарын көҥүллээҥ. Эһиги бу үүнээйинэн хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕытый уонна аан маҥнайгы ханнык үүнээйини олордон саҕалаабыккытый? Аан маҥнай оҕурсу олордубуппут. Хас сыллаах этэ? Алтан аҕыс сыл. 68 сыллаах. Онон Элгээйи ким почти олордубат этэ. Бүтэйэҥин суох дьиэ олорбуппут ону дьоннор күлэллэр этэ хайдах. Бүтэйэҥин суох эргэ оҕурсу олордоллор этэ. Онто бүтүн сүүһү кэлэн сиэмиспитэ күһүн. Хаҥа кэлбит ыал буоллахпыт дии. Ол гынаҥҥыт аһан иһэбиккит да? Кыраны иһэбиппит. Ханнык суордун өйдөөбөккүт? Өйдөөбөппүт ол суордун. Ол хаҕана ол суорт иҥде улаханнык разбирайся да гыммат этибит тааҕыламмыт. Сиэмэ буллубут даҕаны олордон киирэн барбыт. Сөп. Мин эйиэхэ ыалдьыттыы кэлээр тураммын бу дьонтон-сэргэттэн ыйытыы боппуруостары ыйыталаспытым. Бу Николай Макаровичтаахха ыалдьыттыы бараалларым онон эһиги үүнээйи туһунан туох тугу билиэххитин, көрүөххүтүн баҕараҕытый диэн. Онно буолла маннык кэккэ боппуруостары биэрбиттэрэ. Ону эһиги ыйытарбын көҥүллээҥ. Бу биһиги условиебытыгар помидор, оҕурсу ханнык суортары ордук сөбүлээн үүнүөхтэрэй? Уонна күһүн кэлэн аһын дьону үөрдэн биэриэхтэрэ. Миһанаабар тысхаа үчүгэй тысхаалар үчүгэйдэр. Осы маны хииргэ уонна продажаҥы диэбит курдук. Оттон күһүн туоһуурга Муромскай үчүгэй. Ити биһи постоянно инне олордо. Аһа бөдөҥ иин буолар. Биирэ тысхаа бөдөҥ, биирэ буола кыра, бэл туоһуурга. Онтон помидор ханнык суортара үчүгэй? Белый налив тоҕо диэтэххэ туох били открытый уонна закрытый уруҥҥа кэҥэһэр үүнэр кини Белый налив. Крайний север үчүгэй, Ямал үчүгэй, астара кыра буолан баран хоннохтоммоттор үчүгэй этэ. Үлэтэ кыра. Урут опыттаах дьоннор олордоллоругар ити үчүгэйдэ. Ити хоннох хоннохторун диэни билбэттэр буолан. Онтон бу сиэмэлэри ылан олордуох иннинэн туох үлэ барыахтааҕый? Дьэ, ол сиэмэлэри ылан биһи улахан туохтаабаппыт, обработкалыы сатаабаппыт кинини. Марганцовка хороҕоргобут, хороҕор даже укпаппыт. Ол гынан бараммыт сразу өрбөххө уулаамман тылынна да уган иһэбит. Оччоно ол өрбөххө аан бастаан биир илиитэн Илиитэн тухтубут. Тыллыбытын кэннэ биирдэ угабыт. Гуруунун бэлэмнээһин үрдээх үлэлээх, эрдэттэн бэлэмнэниэххэ наада. Микроудобрениетын, удобрениетын барытын бастааһын барытын эрдэ бэлэмниэххэ наада. Буор бар холобура төһө туох састааптаах буорга олордуохпун сөбүй? Тугу ордук сөбүлээн үүнэллэрий? Биһи биогумус туттабыт, серба обработкалаах буорун уонна ас састаабыгар дерновой, опилка, селит, ити селит таһаран ааллаах микроудобрениета элбэх. Уонна оттон Туорпа үчүгэй. туорпа үчүгэй. Кымнаас буоларынан. Көптөккөй буолар. Өрүс кумаҕа үчүгэй ити маҕан. Ити обязательнайдар ити. Ону ол буорбун кутуубар бартан хайдах хастааптаан кутабыны төһөлүүнү? Биэдэрэлиинэн кэмнигин оттон биэдэрэнэн төһө оттон бэйэҥ. Холан Биир көрөҕүн. киһи хастааптан биирди биэдэрэ Уох, Суох. оннук буолбатах. Туорпатын желательно элбэх, опилкатын наһаа Туорпатын элбээбэппит. биир биэдэрэ таһаалыыгын. Ону уонна бии тугун перегнойун иҥин ханнык тугуттан көрөҕүн. Өр ыппыттуу, хойут ыппыттуу, основном биһи чиэрбэ кэннинэн туттар буолан улаханнык страдайдаабаппыт иннэ. Буккуллубаппыт. Онто ити хара буорум төһө өр ыппыта ордугуй? Өр ыппыттуу или Хара буоруҥ туох оттон дьэ өр сыппыта наада, ол бэйэҥ тугунан туттар буоллаххына. Онтон уонна ити тугу эбэллэр, конечно, буола киини. Дерновой диэн киирэр. Ити биһи холорбол баҕаппытын тоҕон хаалар бу. Ол иһин биир-икки сылынан үчүгэй удобрение буолбат. Онон үс өҥүн сыллаах нормально. Онтон бу биһиги холобура таһырдьа уонна үүннэрэр помидордары үүннэриинэн билигин дьон дьарыгыран эрэр. Олоро хайа кэмҥэ олордорордуй ханнык күннэргэ? Дьылыттан тутулуктаах дии саныыбын мин. Холобурун дьылыҥ эрдэ кэллэҕинэ оттон эрдэ буоруҥ ирбитин кэннэ буоруҥ тымныы буоллаҕына туһата суох. Эһэмиир өр баҕайы турар. Буоруҥ Хаһан ирбитин ол кэннэ рассадаҕа олордон киирэн барабын иһиэмэлэрбин? Рассадаҕа олордуҥ, онтон дьэ, конечно, теплицаҕа эрдэ олордор буоллаххына эрдэ олорун биһиннэр билин олорон бүтэн тураллар. Рассадатын марттан хаҕалыыр ордук быһынан, начале марта. Онтон открыто генеми хоннукта? Открыто генеми тэҥ олордор. Тэҥ оһоҕос олорталыырын да? Тэҥ буолар. Били наһаа хаҥалааргыннаан хилиһин быһан бириэхэ тугу помидору Олордорго. Олордорго. Лук киэнин күндаллара түттэ харбия Икки сантиметр кэриҥэ быһа. Наһаа хаабыт боллааны. Эбэтэр эрийэ тутан баран олордуохпун сөп. Угуттан хаҥа туохтар тахсалларынан да силистэр. Онтон бу рассадабын дьэ буорга олорту, туохпун хиэмэбин олортум. Онтон бу рассадалаах иһиттэрбин ханна туруорабын ордук буолуой холобура түннүккэ күннээх баа сиргэ дуу или хараҥа оҕус сиргэ дуу ханнык ордук сири сөбүлүүрүй Бастаан тахсарыгар тугар киэһээҥҥи түөрт баҕастан диэтэ сөрүүн оҕонаата сиргэ ылан уруохпутун Онтон күнүһүн баҕас үөһэ ырдыкка. Онтон уже улаатан барда да постоянно ырдыан аата. Ото күн уота бу манныктыгара киниэхэ араҕастытар им буолбат. Ах, би араҕастытар диэн аабаппыт. Аһа тиийбэтиттэн араҕастыйар диэн ыгыммыт. Ити укпут түннүккэ туран эрэ араҕастыйан киирэн барааччы батта. Аһа тиийбэт диэмин. Эн алыыбын. Ол онно буолла угум араҕастыйан киирэн бардаҕына мин тугу эбиэхтээхпиний? Туга хатыахтаахпын оччоҕуна? Биһи буоллаҕына живая вода диэн чиэрбэ кыһын кыстаабыт буорун ууга растворихнабыт, икки-үс күн хонноробут. Ол хоннорон баран ону ложканан кутан биэрэбит. Онтуйбут уонча уончалыы хонон баран оннук аһаттыбыт да биһини хаһан да саһарбат. Уопсана һырды уонна итии пропорционально оҕус буолуохтаах. Холобур, дьиэҥ хөрүүн буоллаҕына наһаа һырдык не обязательно. Хараҥа буоллаҕына туохтуо суохтаах, наһаа ититиэ суохтаах. Обычно ититэ сатыыллар дии. Дьиэлэрэ хараҥатын суохтаабакка. Ити пропорция тутуһуллар рассадаҕа. Онтон теплицэлэр дьэ бу рассадалар мулааттылар, үүннүлэр. Онтон теплицаҕа таһаарыы кэм кэлэр. Хаһааҥҥыттан хаҕалыыр ордук буолуой? Теплицэбин хаһан бүрүйүөхпүн сөбүй? Биһи апрель ыйыһаҥатар бүрүйдүөхпэт да. Былырыын марка уотун бүрүйбүппүт. Март бүтэһигэр. Оттуллар буолла эрдэ төһө кыалларынан эрдэтэ наада. Оттуллуох буоллаҕына, конечно, хойутуургут оттор буолан билбэппит. Онтон Ким хайдах оҥостубутунан оттуллар теплицэлээх буоллахпынан ордуктуй или оттуллара туох күһүн күһүн хойукка дылы күһүн оччоҕун хойукка иһиибин дылы хаас эрдэ Аас эрдэлигин чөһүүрбэччэ күн мир эрдэлигин ханныгын тэҥин. Маҥнайгы оттуллар теплица маҥнайгы аһын хаһан биэрэри? Олорун биһи девятого икки оҕустан ылан иһиппит. Конечно, иһиккэ олордон бараммыт. Дьиэ бастан олорбут, онтон теплица таһаарбыппыт. Девятого уже Урут урут эрдэ иһиэтибит, апрель бүтэһик. Күн хаамай хойута хаһан бу аһын биэрэн бүтэри? Оттуллар теплицаҕа. Октябрь началата тур бүтэр. Ону хадалы ол оттуллар тула теплицам Аа, нихтын. Поддержкалаан эрэ биэрэр. Күһүҥҥүтэ Хараҥарда даҕаны уже оттоһо необходимость баар. Эмиэ пропорциятын тутуһар. Дьонон күндү көрөөччүлэр Николай Макарович, Тамара Николаевна рассадаларын көрө киириэххэйиҥ. Дьэ бу көрөргүт курдук Николай Макарович уонна Тамара Николаевна үүннэрбит рассадалара хайдах хайдах курдук көҕөрөн, үүнэн тэнийэн аҕай туралларый? Билигин Тамара Николаевната мин кыра соҕустук ыйыталаһыахпын баҕарабын. Бу биһиги көрөр оҕурсууларбыт ханнык суортар буолалларый? Бу биһиэнэ основном тыс хаалар тураллар бары. Тоҕуһанаҕас сэттэ сэттин биһи олордон сөбүлүүбүт. Түнүмэтэринэн эттэххэ 16 үс 46 диэн баар. Уонна 1204 диэн баар буолааччы, ол эмиэ үчүгэй баар буолааччы, бу кэннин ону тыллаабаттар тоҕо. Онтон бу бу туох үүнээйи буолалларый? Бу редистэри биһи олордубут. Оҕурсу сиэнэр дылы редистэри кытыытыр олордон иһэбит, онтубутун сотору иһиэхпит. Үүнэн тураллар ити. Тугун испиэккилэр эҥин олордубут манна. Уже олорон бүтэн тураллар. Үксэ. Улантах салаат үүнэн турар иһиккэ. Биир сыл инники иһити уже ийэм бүтэрбиппит, иккиспит. Билигин буола Тамара Николаевна биһиэхэ оҕурсуу олордуу үлэтин көрдөрүөҕэ. Бастаан дьэ Маннык хаһаҕыт буора уже ылыйбытын кэннэ. Мантан хас күн ылыйыаҕа холобура бу оттуллар теплица уонна оттуллубат теплица. Оттуллар теплица аты өр буолан баран буора ылыйа. Хаан до конца уже обработкалаан бүтэрэн бараҥҥыт тимир өр туруораҕыт. Инник инник маннык хаһан хас да күн туруорааччыбын. Уонна сылаас уу кутабын эрдэ. Оттон билигин уже Бу олордуллар кэмигэр нормальный ууну кутабыт маннык. Уу онтон дьэ киһи ыаммыт үүт курдук буолар. Маннык элбэх оҕус дэлэй ууну кутан бараҥҥыт манна оҕурсуга. Бу иһитин буотун харыстаабаппыт. Манна иһиннэ хайа тардан иһэбит. Хайа тардан ман силиһин алдьаппакка эрэ манна уутугар батары бастаан иһэбит. Уонна ылан хаалан иһэр кыратык үрдүнэн баттыы түһэҕит бүттэ. Инньэ улахан туох да проблема суох. Таһыгар өссө уу куппаппын. Уу куппаппын, элбээ иһиэр куппупа куппаппын. Хассын биирдэ ол кутабын холу. Бүгүн оҕорду кутум. Уонна күн аайы уутун кута турабын да? Күн аайы биһи почти хороҕор куппаппыт. Почвата хайдаҕыттан көрөбүт. Хорохпун биһи влажнай иҥин баҕайы күҥҥэ бэйэтэ иһииттээх буларча куппаппыт. Уонна итини олордон баран уонна туох да аһатар үлэ ыыппаппын да? Туох да аһатар үлэни ыыппаппын. Холобур уонча хонон бараммын мин кинини бегумус растворунан аһатыым уонна үүнэн барар. Ол бу удобрениеҥин диэни биһи туттубаппыт. Раствора диэн бу баар. Эбии аһылыкка туттуллар бу живая вода диэн чиэрбэ кыстаабыт буоругар растворигныллар үс икки-үс хонук туруоруллар. Маннык көөнньөрөн уонна ложканан кутан биэрэн эбии аһылык. Биһи онон хаан туттабыт. Биир рассада оручча ложканан Биир ложканан кутаан. Столовая ложка. Төһө буору Манна чэ киилэ аҥаарыҥ булу үс литра. Уонна ол биир ложканан кутаттаан Таттаан биэрэр. Үс күн туруоран баран. Дьонон күндү көрөөччүлэрим, бүгүн биһиги Николай Макаровичка, Тамара Николаевнаҕа бу элбэх сүбэни биэрбиттэригэр махтаныаххайыҥ. Өссө даҕаны биһиги эһиэхэ кэлэ туруохпут, үүнээйилэргитин көрүөхпүт уонна ол үүнээйи улааппыт кэмигэр ханнык туох үлэ барыахтааҕын ыйыталаһан билсиһэ туруохпут. Күндү көрөөччүлэрим уонна өссө биһиги бу биэрибит хубайра биэриинэн бүтүө суоҕа, аныгыскытын бу үүнээйи астанар кэмин устуохпут, онтон аны күһүн консервалыыр, харайыллар кэмигэр эмиэ устаммыт көрдөрүөхпүт. Эһиги бэйэҕит туох эбит боппуруостардаах, ыйытыылардаах буоллаххытынан, биһиги оҕуруотчут биэриибитигэр 24 43 эбэтэр 24 019 түлүппүөнүнэн бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Эфиргэ оҕуруотчут передачаны көрсүөххэ диэри.